велахь, милла велахь, кхузара хьаваьлла, ял вара, махкара хьадевлла. А кхузара хьадовлар муха ду аьлча, суна баккхийчара дуьйцуш хезна цхьа хӀума дара. Доьлхе бохуш цхьа меттиг ю дегӀана, Малхбиг юххехь. Оцу Доьлхе тхан дай охьабаьхкина баха кхузара. Я. Оцу Доьлхера Теркйисте даьхкина баха. Иштта ду тхо дегӀана. Ялхой тхо. ХӀинца хӀара ялхой мохк, хӀара меттиг хуьлу аьлча, селхана дуьйна цхьа маьждигехь дара вай тапала, цхьаьна дарий? Дара. Вай цхьаьна ду. Тхуна чӀогӀа кхаъ хилира кхунах. Тхайн вежарий гур ду тхуна. Тхаьш хьадуьйла меттиг ю тхуна. Оха чохь ун де, а юрт юха а йолчу, декъа дӀасадахана цхьана хьайна. Хьо ма дерг ца дуьйцу, оцу албас бен боху. Иштта хьадаьхкина ду тхо. И сардан боху, хьо чохь. Хетта тхо, хьо чохь, хетта дӀайохьа, дӀасайохьа хьо чуьра яр. Цхьаболчара олу тапало. Хуьлуьйтур вай, цхьаболчара олу хи, со хӀуьйладинчуьра виъна, со чечанара виъна, со Ӏайла юьртара виъна, со ялхой махкара ца виъна. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Ялхо бийцура волуш волу стаг хӀокхара ваханар, и ву шуна хӀокхара ца ваханар, ялхо бийцура со эццахь ца виъна бохург вац шуна. Хьан цӀе хӀун ю тӀаккха? Нажи-Юрт. Ахь кхин цхьаъ хаттийтал, цхьа хӀуманаш ду кхин, шуна дуьхьал дӀадуьйладелла кхана Ӏуьйранна дехьа, аша билгалдийр ду. Тхан 42 юьртахь чермой го. Ткъа хӀора юьртахь цхьацца 100 семья йолчохь цхьацца член комитета ву тхан. 100 семья йолчохь хьал эккхачохь шиъ ву. ТӀаккха тхан юьртахь 600-700 семья, мах тӀехь 600-700, дуккха а болчохь виъ-пхиъ ву. ХӀинца хӀара тӀаккха хӀора шарахь дехьа, и цхьа де а ду тхан билгалдина. Со лахь, важа лахь, милла вагӀахь, хӀара дехьа вай тайпанаш дӀа мел доьлху 9 майхь дӀагӀур долуш. ХӀинца шу дехьа хӀара кху шара сацийначул тӀаьхьа юха хаа лаьа суна, юха цул тӀаьхьа. ТӀаккха оха ялхой мохкий тайпа дукха дарий олий, цхьаьнхьа доцуш, цхьана юьртахь кхин юьрт бен яцахь, тайпана нах мел болуш еш ду, шу низам муха хир долуш ду? Аса хаттар бехк ма бина. Бехк ца билла тхан низам. Шу низам. Оха хӀун дира хьуна аьлча, тхан хӀинца хӀо сахьт. Хьан кху шарахь дерг ца дуьйцу аса, тӀаьхьа йолчу. Кхин дӀа, кхин дӀа тхан иштта барт хилла, дӀа-метте дӀаязбеш, хӀа? ХӀун бан дона? Хьо тӀехь со вист. Мега ду, дӀа-метте хьо дӀаязбеш болу нах бац. Хьо бийцура ялхо бен язбеш бац, эццахь язбеш бац. Бийцура ялхойн тайпана дехьа, Ӏелам стаг дӀаязве. Оцу юьртахь, юьртан тхьамда ца хьехаво оха. Ялхойн бийцура тхьамда дӀаязбеш. Иштта стенна язбеш бу? ХӀара хӀокху чекхдаьллачул тӀаьхьа хаза меллаша. Тхо иштта эгур бен цаьрца дуьхьал болх бан кхин а ца дина, ла а ца дина. ХӀара хӀокху тӀаьхьа вайга вовшах яхьдара хетий? И дуьхьал оцу нахе дуьхьа кехаташ дӀа а дахьийтина. Шаьш дозаллаш дуьхьал юьртахь хаза перепись яй. Хаза уьш вовшах а тохий. Тхуна дуьхьа схьа кехаташ даьхкий, тӀаккха оха хӀокху дуьхьал, егий тхан хӀо метта, хӀо меттахь, шаьш хӀокху хӀуман, хӀокху хӀуман ма вовшах. ХӀоккхул ялхо ву, хӀоккхул бийцура ву, хӀоккхул хьаьрчанаш дерш. Дуза ву, хӀоккхул ву, божарий, хӀоккхул ву, и хуьлу оха. Цигга цхьаъ алийта, цхьаъ юхадоуьйту аш цига. Нагахь санна де хьуна, ялхо велахь, шермо велахь, бийцаро велахь, билхо велахь, суьйли велахь, даргиница велахь, бусалба стагана де хьуна, тӀедеана вочу балхана уггаре хьалха иза ялхочу бийцарошна а долуш, оцу меттехь де хьуна, оцу тӀедеанчу де хьуна, вочу хӀуманна де хьуна, оцу орцан, оцу меттехь къинхетам бина, цу стагана орца даккха де хьуна, и шайн счёт открывать вей аша, шайн кай. Ахь бехк ма билла, ас кхайн дерг де хьуна. Баркалла, баркалла. Кхайгара дерг шуна хаа хаийта боху аша. Оха цкъа хӀокху муьрехь и счёт открывать ца йо хьуна. Кхин цхьа хӀума ду тхан. Хьо йолхе мах ас шуьга хьалха иштта ду, барт ду, со хӀинца вицвала хьуна дагадогӀу тайпанаш ду. Тхан цхьаьна, цхьаьна, цхьаьний, хӀара сагӀа цхьаьний доккхуш ду тхо. Дакъа оха лаьцна, ялхоча, бийцароча лаьцна дакъа лаьцна, оцу массара. И дӀасадекъош дац тхан цхьаъ. Шуна гуттар деза ду. ХӀора, оха и бохург дац, цхьаьна хьаделла, хӀо метте де хьуна, Куршнели, Гелгалин хьалабаьккхина, хӀара кегийраш шаза де хьуна, хьаха де хьуна, хьаха делла. Иза къанчунна собар дийр ду аьлла, оха хӀокхахь цкъа пока тхан палан муха ю аьлча, хӀо меттехь, вайн хӀокху, вайн республикехь верзаш Ӏелам стаг ву, Яхьъя-Хьаьжа бохуш. Ӏилма а долуш. Ӏадбай вац шух, ялхо? А? Ӏадбай шух вац? Ялхо ву, хӀо метте, хӀо ма бу цуьнан тайпана нах. ТӀаккха Яхьъя-Хьаьжа ву, хьукма да хууш Ӏелам стаг ву. И тхьамда хьожур ву, вайга хатта а хаьттина, аса аренна тӀе болу дуьйхьна, тхайн тайпана дуьйхьна, Ӏелам нах а тӀаккха, тхьамданаш тхуна бовзац. ТӀаккха уьш хьожуш, тӀаккха тхан хӀун палан ю хьуна аьлча, хӀинца хӀокху тӀехь юха бӀаьста оцу хенахь даланза вай Дала ма Ӏадора. ХӀара Де билгал дой аша тахана? Тахана ца до, о, де, ца до, тхо сихонда ваха, дага а девлла. ХӀума дац. ТӀаккха хӀара юьртара дуй хьуна, и тхьамданаш, Ӏелам нах, тхайн ялхойх, бийцарх болуш, уьш хьала а кхайкхина, тӀаккха тхайн и мероприятие выработать дийр ду тхан. Тхуна дош лой аша, тхо долуш ю цхьа. Цунна лой вай дош. ХӀара уггар генара 200 километр дехьара веана ялхо ву. ТӀаккха директор ву бохуш, тхуна хьаста ца велча а ца ву. Кара хӀума йолуш стагана хьаста ца велча, гӀуссо дӀаяхьна царна тӀеверзий къамел делла кара. ДӀадина аша дуй хьуна ладогӀа аша хьуна. Со тахана воккхавуьйш ву, кхуза вана, хӀара вай гӀовс хетар нисделла. Таханлера де тхо кхуза даххале де хьуна, хӀинца оцу Нажи. Кхуза дахха а даххале, тхо цхьа план оха цунах хӀоьттина дера тхо де хьуна. ДагӀа вай мичара девлла, вай мичара даьхна хууш, хӀара зама иштта хӀоьттина ю-кх. Вай хӀун леладо, вай хӀун ду, вай ялхой ду, вай лакхара охьадаьхкина, вай бен цигахь бу, вай хьадевлла меттиг цигахь ю аьлла, иштта цхьа план йолуш, дахка а даьхкина, и гӀуллакх къастор ду вай, вай хьанах ду, мичара ду вай. ТӀаккха дуьйна гергарло а долуш, тӀе-тӀе а доьлхуш, схьа а доьлхуш, хӀара санна меттиг нисъелча, кхуза орцах довлуш, я кхин гӀуллакхана орцах довлуш аьлла, и тайпа план хӀоьттира тхан. Тхо догӀур долуш дара, хӀара аша гӀовс тохана, шуна Дела реза хуьлда. Иза тахана оха вай воккха ву боху, ялхочуьнга хатта гӀоттуш, тхан хатта гуллуш ду. Суна кхо да дега вогӀу. Тхайн ден да дега вогӀу, цуьнан да дега вогӀу суна. Гиназ дега вогӀу, Гази дега вогӀу, тхайн да Мухьади дега вогӀу суна. Дега вогӀу аьлча, буьйсуш хезна-кх уьш, хӀара ву аьлла. КхидӀа лакхара ца хаьа. ТӀаккха кхузахь вай къастор хир ду, мила мичара ву а деана. ТӀаккха иштта вай гӀовшахкхетта къастадича, и хуур дацара иза. Тахана шу гӀовшахкхетта чӀогӀа хаза хета. Вай деш гӀовшахкхетта. ДагадогӀу ду-кх вай. Тхуна и телевизор чу волу аьлча, гелнахь элира, тӀаккха тхо цига а дахана, цига лелаш цхьаъ хоттуш, важа хоттуш тӀаьхьа дисира тхо. Телевизор чу волу иштта элира. Ас кхаъ санна массаьрга дӀаэлира, ден иштта, иштта ду гӀой, тӀе гергара дахча довра аьлла. Юха тӀаьхьа бехна, кхузахь ду аьлла, иштта схьа гӀерташ, схьа. Цигахь боху бохучара атта хир дара, цигахь тола план. Ара, кхин, хьо веача, хӀокхунна дотталур ду вай. Тхан Базалкехь бехаш тхо Базалка юхахь ду, лелхой бу. Ставропольский девза, тхан ялхош дехьа тхан бу. Кхо доза ду тхан. Тхан юьрт иштта лаьцна ю-кх. Къилбаседа дехьа Ставропольский доза ду тхан. Малхбуза дехьа Осетийский доза ду тхан. Къилбехьа гӀалгӀашна доза хӀоьттира тхан хӀинца. ХӀинца хӀо метте малхбалехьа бан вайгахьа цхьа доза дац тхан. ХӀинца иштта ду тхан цига хӀоьттира. Хьо ялхо юкъа ца ду-кх иштта. Ялхо юкъа ца иштта хӀоьттира. ХӀунда аьлча тхан юьрт цхьа малхбалехь йолу агӀо деана, иштта Чермой, кхин Ӏемаш ду, малхбуза иштта а долуш ду тхан деана. Вай тӀе тӀехна а доцуш, вай хӀинца вай хӀу кхиъна дац иза. Иштта лаьцна ю-кх вай юьрт. ХӀара вистхилла ас цхьа дош ала мегар дуй хӀинца? Шу массо а Чермой кегий нах, Бетрой кегий нах, шуна хазийта боху шуна ас. ХӀара гӀуллакх бахьана долуш, ялхой, Бетрой бу, ас хӀунда аьлча шу ялхой дара аьлла. Цхьа тера де хьуна. Ас цхьа хӀума дийр ду шуьга. Тахана тховса дуьйна дӀа шуна тӀе боккха де хьуна къинхьегам бу шуна, цхьаъ боккха къинхьегам. Цуьнан теш хӀара ву шуна. ХӀара тхан член комитета хаьржина, маса шо ду хӀинца махка тӀе хьо хаьржина? Суна дага ца догӀу, масийтта шо ду. Ну, где-то 10 хир дуй? Хир ду. Цхьа хӀума тӀедогӀу шуна. ХӀинца шу мичара ца гӀайнехь, хӀинца шуна хӀун хир ду аьлча, къаьсттина шу кегийчарна ду шуна. Массо а гӀо дика хилча, ялхой, Бетрой мел болуш дӀасаэхдуьйлур ду шуна. Кхетий шу? Далий пайхамаршний молахь хӀара ас долийна беркате хилла делахь, дика делахь де хьуна, тхо вовшах моссаза кхийта, вовшах мара кхетар, вовшашна де хьуна гергарло хьедар, би шайтӀан де хьуна, лаам ца болчу де хьуна, дукха мерза хьа а даьхий тхо, хӀокху 17 шаре Дала тӀехин дерг Делехь ду. Амма бакъ ду, цхьа къинхьегам тӀебогӀу шуна. Деле цхьа беркат тӀедогӀу шуна, мичча меттехь, муьлхачу юьртахь велахь, хӀокху декъашкахь, иза тайпана стеган, зударий, балийчун оха лера а ца лоьру. Делахь суна миза кхо-диъ де долуш зуда яьлча, иза 42 юьртахь мел волу де хьуна шермо охьавеара, делахь и оха ма леладе аьлла. ХӀинца шуна тӀе хӀун долуш аьлча, муьлхачу юьртахь велахь стаг велча, дӀадахара тӀедогӀу шуна. Къонах волуш, стаг волуш. ГӀо де дика дина тӀедахара тӀедогӀу шуна. Къинхетам тӀедогӀу шуна. Амма бакъ ду, мичча хенахь хӀинццалц ша цхьаъ бен вацара бохуш, хьенан нах хӀинца дина шайн де хьуна, тоба де хьуна, алсам йолуш. дог токхийр ду шу. Дела реза волчу агӀор дӀа а гӀур ду шу, Дала Дела реза волчу. Ас ду хӀо де. ХӀара вайн истори карахь йолуш бу йолуш. Хьо меттан курсанаш шуна буьйцу хезий хаьа суна, Товсолта Хьажи, ЙолхалбӀе Хьажи бохуш. Вайн тайпана ялхой эвлаяаш хилла уьш. Цхьаъ дӀо-махка вахана эццахь кхелхина Товсолта Хьажи. Важа ЙолхалбӀе Хьажи курсанаш шен дуьйхьа хьуна, директор шу хӀара церан дуьйхьа хьуна, девешин. Дала декъал волу. ХӀагӀагахь истори йолу хӀума. Сайцарна со воккха ван догӀу. ТӀаккха вай да оцу чу. Шу дистхуьлийла. Дистхуьлийла, хӀокху муха ду, сайцарна цхьа минота бехк бела. Дистхуьлийла тапала муха ду. Хьай цӀе йийса. Султан. Султан. Вай дистхуьлара, иза дона, до, вай накъостий бай ламаш ди. Хьан баьхкина, тӀаккха дистхуьлу, тӀаккха дехар хир ду дона дари, и аьлла дари, массарна хайшна. Цхьаъ. Вай багло. Цхьаъ. ШозлагӀа дона, и тхан, вай тайпана, и ца гӀуллакх шадерг дари. Иза оха нажас ма-аллара, и гӀуллакх дона, сайца ме дика хӀума ду, вай иза тахана массара а дона шен хӀокху гӀуллакх дари. Дуьсу ду, но. Елам ца вала, йоккха.